Dobro. Kad smo već načele staranje i to šta sve starost donosi, druga tema je zapravo vrlo životna, a to je, i ti si, Ana, zapravo, a dobro i nas tri koje koristimo usluge svih tih anti-age medicine, smo pravi sagovornici. Međutim, evo šta je tema da to kažem. Na koji način i zašto pokušavamo da zaustavimo starenje? E ovako, devojke. Ako ćete da budete iskrene, a znam da nećete, je li ima nešto što biste menjali na sebi sada, odmah rekli, idem sada kod doktorka, koliko košta, da imate za dž, ajde ne koliko košta, uf, još bolja fora, da imate sada za dž mogućnost, da uradite nešto, da promenite na sebi, šta bi to bilo? Ne smete da kažete. I da znate da će to 1.000.000% da uspe. Dajte mikrofon, evo, gospođi. Ti si htjela nešto da kažeš. Ajde, kaži. Šta bi menjala? Pa, recimo, malo da... Ne bi silikone u grudi, ali da... Ja sam čula da postoji operacija podizanje grudi. Tako je. Ne silikone. Daleko bilo nisam protivnik silikona, ali baš ne bi. Dobro. Pošto sam već bila na estetskoj hirurzi za nos sa 18 godina, možda bi još korigovala malo nos. Možda, malo. Dobro, dobro. Ajde, li ima neka još da kaže, da prizna šta bi radila na sebi? Šta, nijedna ne bi ništa otišla. Ili šta li je radila na sebi. Ili šta je, da. Jeste ne... Ja u tih oca verujem da ne bih neko ništa uradila. Verujem. Ja ne bih ništa. Verujem. Ali bih zapravo... Čekaj, stani, mogu nešto da pitam. Moram doktorku nešto da pitam. Pošto znam kako izgleda operacija nosa, ne bi nikom savjet... Mislim, izvinjavam se, ne bi savjetovala. Ali sam čula kad se ide na popravku da se ne stavljaju tamponi više u nos. Da li je to tačno? Zavisi šta je potrebno popraviti, ali i dalje posle operacije nosa imate neku vrstu tampona. To može da bude vazelinske gaze koje smo koristili i kojih se vi verovatno sećate. Postoje danas i neke cevčice koje mogu da se koriste kao zamena, ali negde vazelinske gaze su i dalje za mene bolje. Da. Razumem. Dobro, ajde, koja je pecnula botok sad da se ne stidi da kažete? Ko nije? Ajmo, ko nije? Pa evo, kažu žene da je on. Ništa sebi nisam radila. Dajte mikrofon ovde, molim vas. Kako to mislite ništa? Lepo ništa. Hvala, lepo. Niste radili ništa na sebi? Ne, ja sam 55. godište, za 2 godine punim 70. Ništa sebi nikad nisam radila. Jel biste nešto radili? Biste otišli, ne znam, neki tretman da vam podigne tonus kože? Ništa? Ne, ne. Pa ja vam čestitam, to je sjajno. Ali znate zašto? Htela sam malo pre da kažem. Recimo, ja izgledam dosta mladoliko, tu ima genetike, ali nešto što je jako bitno, ja sam jako vesela osoba. Ja sam jako pozitivna osoba. Dobro. Imam lepe misli. Imala sam haos u životu, imala sam teške bolesti i 2 kliničke smrti, bila malo tamo gore. A čovek na licu se ženi i u očima pokazuje kakva joj je duša. Potpuno se slažem. I ako jedna žena stavi rekapitulaciju svog života, šta je uradila, pa to je normalno da starimo. Neko stari ko biser, neko ko papuča. Mislite da je sve u mislima, u tome kako starimo, da to ima veze sa tim kako... Da sebe lepo prihvatite, normalno. Apsolutno se slažem s ovim. Ja se slažem s ovim, ali nemam ništa protiv botoksa. Nisam razumela. Da li utiče na starenje vaše misli ili naše prihvatanje našeg starenja? Ne, naše misli. Znači, ako uvek mislimo lepo, svi ćemo ostariti lepo. Ne, nego ćemo izgledati svežije, izgledat ćemo mlađe nego što jesmo. Moram to da ponudim. Znate zašto? U portfoliju usluga. Ali moguće da imaju... Ne, sigurno je pozitivno. Žene kažu, jo, baba je baksuz, a baba je stalno namrguđena, stalno nešto krivo, nešto i neko fali. To sigurno. Da vas čujemo lepo. Nasmejani ljudi su uvek negde... i lepši, nama primamljiviji, atraktivniji, to je uvek tako bilo. Nije namrštenoj ženi niko neće da priđe. Ja se s tim slažem. Ja se slažem s tim da ljudi koji nisu opterećeni... Kako zračiš, tako priličiš s jedne strane sigurno. Ako si ti opterećen svojim fizičkim izgledom, apsolutno će svi oko tebe biti opterećeni tvojim fizičkim izgledom i jedino na što će se koncentrisati je to da li imaš boru, da li ti ovo visi, jer je to ono što ti emituješ oko sebe. I mi ukazujemo stalno na naše probleme. Ja imam debele noge, ja imam ovo, ja imam mlama. Da ih ne spominjemo 100 puta, niko to ne bi ni primetio. Tako je. Ali ja polazim iz moje situacije gdje ja nisam javna ličnost. Nema to nikakve veze. Imate žena koje nisu javne ličnosti, operisanije su od sve jedne javne ličnosti koje poznate. Da, ne biste verovali šta ima sve. Znači, to što je neko javna ličnost uopšte ne znači... Nemoj da znači, da. Da, uopšte, verujte mi, ja sam videla mnoge žene, videla si ih ti, koji apsolutno niko ne pozna imenom i prezinom, osim njihova poslovna, i izgledaju izoperisanije nego bilo koja starleta, javna ličnost koja je personifikacija preoperisane osobe. Negde javne ličnosti se više i plaše toga, jer oni već imaju možda izgrađen svoj identitet i javni taj život i ne žele da se naruši. Tako da javne ličnosti često se i plaše. Šta tačno narušavaš? Šta, neće ljudi vidjeti tvoju sliku pre i posle? Ne, plaše se komplikacija, plaše se rezultata. Ne, ti pričaš o tome da ljudi neće da se operišu jer se boje da će... Ne, kažem da nekad javne ličnosti baš ne žele ni da preteraju jer se plaše upravo da ne promene svoj lični opis, jer jednoj glumici ne odgovara da ne izgleda kao što je izgledala, da nema isti izraz lica. Ona želi da bude ona. Da, ali imaš glumice koje su... To je komplikovano, da. Tako, znači ona mora da izgleda kao ona, samo malo svežije. I to je to. Pa da, ali zato imaš jednu Nicole Kidman koja se toliko preoperisala da je u jednom trenutku kao Džoker izgleda. Jeste, eto, ona je recimo da... Pa ona je preterala u svakom smislu te reči. Od lip filera... Ali dalje angažuju i dalje nema nikakav problem. Ali nije više to kvalitet glume kakav je bio nekad. To je realno. Ona više ne može da glumi licem. Ona može malo očima i to koliko je se podignuo. Sa botoksom, botoks koriste i glumci, ali treba biti umeren da mimika ostane očuvana. Nije više ni u anti-agingu potreba, niti treba da bude zamrznut izgled bez mimike. Mi moramo da imamo mimiku. Samo možemo da dobijamo otvoreniji pogled i osveženost. Da. Uvijek je stvar mere. Samo stvar mere. Slažem se. Ja apsolutno sam za estetsku hirurgiju i anti-age. Ti? Također. Apsolutno. Svim srcem. Sve dok ličim na sebe. Sve dok ličim na sebe. Da, da, da. U svojim godinama dok ličim na sebe. Ja uopšte ne želim da izgledam kao devojčica od 25 godina, niti treba tako da izgledam. I mislim da to nije prirodno. Nisam za menjanje ličnog opisa, samo sam za zadržavanje i očuvanje onoga što je već tu kao postoji. Ali da znaš da ni to ne možeš večno da čuvaš. Dokle može. Dokle može. U jednom trenutku, koje su to otprilike godine kada definitivno neke žene, zavisi od kvaliteta kože. Zavisi od svega. Da kažemo, na primjer, negde već u 20-im mi ulažemo novac za tretmane koje će nas sprečiti da starimo brže. To bi bilo prvo ovo izbjegavanje sunca i postoje različiti, na primjer, laserski tretmani koji nama utiču na kvalitet kože. Ne utiče ni na fizički izgled, na neko menjanje, na volumen, na boje, na neki kvalitet kože, tako je da sprečimo neke pigmentacije, da zdravije izgledamo. Da. Znači, to su neki prvi tretmani. Tretmani botulinom, toksinom isto su negde među prvima. To kad sam objavila na Instagramu, bože, kao da sam ocekla nos sebi u najmanju ruku. Pa prikazala sam tretman botoks. Koji je, by the way, koliko je meni doktorka objasnila, najistraženiji, najduže se koristi, apsolutno neškodljiv ako se primenjuje u kliničkim uslovima. Ako ne odete kod ove što vam radi nokte da vam ona stavi botoks. To je čisto nadrilekarstvo. Tako je. Ako ne odete kod nekog, mislim, botoks je, kako bih rekla, ništa. Botoks je lek koji se koristi pored estetske medicine. Ajde, molim te, ti objasni da ja ne bi bila neka... Zašto i kako je došlo do botoksa? Mi smo primetili, to jest ne mi, nego mnogo decenijama ranije, u stvari efekt botoksa koji mi sada koristimo, to jest da nemamo bore. Botoks je korišćen u startu da bi negde popustili taj spazam mišića i... Kod tikova raznoraznih. Tako je, znači botoks se prvo koristio negde u neurološke svrhe, kod problema. Botoks danas se koristi pored estetske medicine i u terapiji preteranog znojenja, kod nekih neuromišićnih bolesti, koristi se kod mnogo nekih uroloških indikacija, mi možemo mnogo što da rešimo sa botoksom kod migrena, tako da nije to samo da nemam bore, već je to jedan veliki dijapazon indikacija koje botoks radi. Mi kažemo botoks, to je neko u stvari zaštićeno ime, u pitanju je taj botulinum toksin, ali botoks se koristi mnogo godina u našoj zemlji, negde za estetske indikacije mislim da je oko 10-ak godina. Ovako, nisam... A u medicinske? Ali se koristi 30-40 godina sigurno u svetu za sve medicinske svrhe i on je najispitivaniji i najviše radova ima na tu temu. Mi svi pričamo negde kontraindikacije, problemi i ostalo. Ako se za estetsku primjenu botoks koristi na pravi način u ordinaciji od strane sertifikovanog lekara ili doktora ili stomatologa, samo je njima dozvoljeno da to rade. Iako se koristi kvalitetan materijal, naravno. Tako je, znači materijali moraju biti registrovani, ordinacija mora biti medicinska ustanova, ne kozmetički salon i samo injektovanje treba da sprovodi ili doktor medicine ili doktor stomatologije. Mi time smanjujemo mogućnost komplikacija na minimum. Komplikacije uvek postoje, ali ako radite kod nekog ko zna, on zna i da ih prepozna i da vam pomogne u tom trenutku da prevaziđemo tu komplikaciju. Jel stavljaš botoks? Da, ja stavljam botoks od svoje 28. godine. Dobro. Da. Ja sam počela sa 35. Da, ja sam tada već primetila da imam te na čelu dosta onako urezane, izražene i zahvalna sam što sam tada bila upućena prosto da to uradim još tada, jer da nisam krenula tada, to bi bilo već toliko urezano da ne bi moglo da se popravi, mislim. Tako je, zato je bitno krenuti negde na vreme. Na vreme. Tako neki žena se kreće sa 25-16, ja nisam imala potrebe. Ja sam dosta viđala slučajeve, recimo ove između, koje su meni prilično onako, kad vidim to mi baš onako deluje, ne deluje mi lepo, da žene čekaju da se to, da to ne znam koliko se... Tek kada dobiju, da one kažu, sad mi je vreme. Nije, u stvari vreme je da mi sprečimo nastanak bora. Ko što stavljamo, negujemo kreme da nam pomognu na vreme. Ne možemo negovati, isto je stvar šta očekuje pacijent. Ne može žena od 70 godina doći kao ja bih volala da izgledam kao devojčica. Niti je normalno, niti je prirodno, niti je moguće. Ali ako krenemo sa 20 i nešto i radimo... E, si imala takve primere da su ti dolazile ozbiljno žene u godinama i žele da... I... Da li si provalila koji su najčešći povodi za to što dolaze sa takvim zahtevima? Pa i kao i za hirurgiju, nekada su neke velike promene u životu, upravo okidači, da shvatimo da nismo zadovoljni i negde se to odnosi na naš fizički izgled. Neko će možda da krene da vežba, da promeni nešto u životu, da promeni posao, životnog partnera, a neko će da pomisli da je upravo to moment da treba da promeni nešto. Nekad su to, ako pričamo o operativi, želje koje su 10 godina negde potisnute u nama i onda kaže ja sam celog života to htjela da uradim, ali nisam imala hrabrosti ili para ili čega god i sad je došao taj moment. I to su žene koje su dugo razmišljale o tome i kojima se zaista negde, da kažemo, promeni u stvari samo samopouzdanje. Dobro, okej. A kada joj kažeš, gospođo, ali ne možete da izgledate kao da imate 25 godina, imate 70, mogu da vas popravim, da to sve izgleda. Možemo da se nađemo na... Možemo da nađemo na 62. Da. Vidi, ono što je meni uvek, ne znam da li tebi to, recimo... Uvek mi je nekako žena koja je preterala sa estetskom hirurgijom i sa pokušajem da ostane večno mlada. Često se desi da one izgledaju, recimo ima 60 godina, a izgleda kao žena koja ima 80, a operisala se da izgleda kao da ima 65. Znači, nekako mi je takav utisak. To mi često tako izgleda. Meni ove mlade devojke danas deluju kao tipa devojka koja je loše urađena. Od, recimo, 30 godina, deluje mi kao neka, recimo, gospođa od 55-60, koja se uradila da izgleda mlađe. I trude se negde i devojke da izgledaju starije i negde mi treba da imamo meru za sve. Ne možemo isto tretirati, lečiti pacijenta od 25 i 70. Od čega, bre, treba se leči devojka od 25 godina, bre, od lude glave, čoveče. I od lude glave. Izvini, mislim, stvarno. Ali mi nećemo isto tretirati pacijente od 25 od 70. kažemo lečiti jer smo mi lekari, mi lečimo. Ali nije bolest. Za mene starost nije bolest. Pa naravno da nije. Tako da nećemo se nikad uvjeti da ne ostarite. To je nemoguće. Ko vam tako nešto kaže, to je marketing. Tako da i to loš. Ne možemo definitivno sprečiti starenje, ali možemo da učinimo da bude blaže, da bude nežnije po nas. Tako je, da mi negde smanjimo neke efekte. Pa da, da za nas bude prihvatljivije, da možemo lakše da prihvatimo ceo taj proces. Tako je. Da li je zapravo češći razlog za estetsku hirurgiju strah od starosti, odnosno starenje, ili potpuna promena svoga lika? Da li žene zapravo se fokusiraju na to da ja recimo imala sam baš ozbiljnu, kako bih rekla, asimetriju gornje i donje usne i onda sam otišla da mi popune hiluronom to da bi dobila simetriju, recimo. To je druga stvar, znači ukoliko postoje neki zaista... Ali nisam otišla da dobijem ovolika usta jer mi ne vidim razlog za to. Mislim, malo pre smo pričali o tome da kako su se vremena promenila i kako su nam različite mogućnosti dostupne, potpuno je, bar po meni, adekvatno da ukoliko postoji neki problem na telu koji je objektivnog tipa da se on reši. Sad, rekli smo nesimetrija, šta god. Ali ukoliko mi preterujemo u tome sa željom da ne prihvatimo, u stvari sa željom tom da ne ostarimo, ne prihvatamo normalni taj razvojni period, hoćemo sa 70 da izgledamo kao da imamo 25. Ne prihvatamo svoju realnu sliku ogledom u tome. Tako je, da, to onda definitivno problem. A sve ostalo što se odnosi na negu, što se odnosi na sprečavanje toga da nam preterano propadne telo, šta je tu problematično? Ja čak smatram da nas neke mane čine atraktivnim. Slažem se. Zato što u smislu umoru nekih istih likova i nekih istih želja da svi imaju veće grudi, manji nos, veće usne. Znači svi negde žele slične stvari, negde ako odudarate malo, možda ste ipak atraktivni. Slažem se. Da, i to vreme tek dolazi, ja mislim, pošto svi već izgledaju isto. E sad, da pričamo o tome koje su estetski zahvati najpopularniji i najčešći. Kažu da na prvom mestu ubedljivo šta? Povećanje grudi. Pa dokle više? Pa šta sad kao... Ljudi, ja ne znam, ja se stalno pitam žena koja želi ovolike grudi. Da li ona zna kako izgleda kupovati kupaći kostim sa velikim grudima? Ona jedva čeka da kupi kupaći kostim sa velikim grudima. Sestro slatka, meni kad dođe leto, meni nije dobro. Ni ženama koje nemaju grudi nije dobro. Ona kaže šta ću sad da stavim. Ali meni su toliko seksi žene sa tim malim grudima, pa stavi samo ovako dva ona trougla. Pa može ovako da skače i to ništa ne skače na njoj, brate. Ja kako se pomerim, tako to sve na sve strane, čoveče. Pa znači, hello... Ali to je uvek da želimo nešto drugo odnosno na ono što imamo. Žene nikad zadovoljne. Nikad. Ne, ja sam da izviniš zadovoljno. Ne bi ja njih nigde menjala. Ali je ozbiljno problem. Mislim, stvarno je teško imati velike grudi. Jer zaista, prvo što se moda pravi tako da ako je velika korpa, onda i ovdje ja imam mala leđa, velike grudi. Znači, to je... Dobro, ali svako voli nešto drugo. Treba grudi da budu lepe, izvini, ne nužno velike. Da. Jer žene isto smanjuju grudi. Pa da. Podižu, smanjuju grudi, uvećavaju, prave simetrije, različite operative, ali da, ženama su ipak grudi njihov simbol ženstvenosti i jako smo osjetljive na naše grudi. Da. Najbitnije je da grudi budu zdrave. To je najbitnije. Zaboravljamo toj priči i jurnjavi za većim dojkama da zapravo sa implantatima je i počelo zbog mutilante mastektomije, odnosno odstranjivanju dojke usled kancera. I zbog toga su se i pojavili prvobitni implanti, je li tako? Pa pojavili su se davno, sad već nekih 60-70 godina postoje različite vrste proteza i ranije su ljudi pokušavali da naprave neke rekonstrukcije uvećanja dojke, pa čak i sa nekim masnim tkivom i postoje tu različiti pokušaj da to izgleda kako treba, ali proteze kakve mi danas poznajemo postoje više od pola veka. Da, opa. Tako da nije to uopšte novo. Ali koliko ja shvatam, kad staviš sebi silikonske grudi, povećaš, smanjiš, šta god da uradiš, to nije trajno rešenje. One bi trebale da se menjaju na koliko? Ne znači. Danas proteze mogu da budu i doživotne. Ako nemamo komplikacije i ako smo zadovoljni estetski našim grudima, ne moramo ih nikada zameniti. Stvarno? Stvarno. Da. Ja sam recimo svoje stavila iz, da kažem, ono, posle trudnoće, dojenje, sve što ide uz to, stvarno je bilo podmoranje da se to sve lepo reši. Ja sam imala i zatezanje, i smanjivanje, i svašta nešto, i implant. I, znači, to se desilo od 2006. I doktor koji je meni to tada radio je meni pre godinu dana rekao da tu nema potrebe, da se bilo šta menja, da to sve izgleda super. Stoji sve na mestu, nigde nije implant prošao. Da, često se zapravo desi da implant prođe ispod mišića pa se podigne nešto, ne, bradavica se spusti, a implant se podigne. U smislu sama proteza da padne. Sa starenjem mi možemo da imamo promene na našim žlezdama, kvalitet kože, da se to promeni, da to više ne izgleda. Posebno ako je posle implantacije došlo do nekih trudnoća, gubitka u kilaži, promena u stvari u kilaži, da se to ne izgleda možda kako izgledalo u startu, ali najčešća reoperacija dojke je zato što žene ipak žele veće proteze. Tako je. Ali danas proteze su mnogo i modernije i tehnologija je bolja. Iako pukne, iako je to sad već jako teško, sam gel ne može da iscuri. Tako da negde smo ipak bezbedni. Svetlana, šta tačno žene zbilja i zapravo dobiju povećanjem dojki kada pogledaju sebe? Da li one zaista budu zadovoljne? Jer recimo ima ona serija reality, onaj na e-channelu Botched ili ti Iskasapljeni, jel? Gde dolaze raznorazne žene sa tim da popravljaju neke skarednosti, budi bog s nama. I mnoge dolaze sa implantima od, ne znam, koliko ono, 500 grama je nešto najveći. One su sa po 2000, znači to je nešto... To je baš nešto što je jezivo. Jezivo i dođe, hoće još. Šta, ja ne razumijem šta one tačno vide u svom odrazu. Kako žive uopšte s tim? Ne znam, sestri, ne znam ni kako ću s ovim svojima, ne mogu, mislim, kad trčim sve me nešto boli, šta radi ona s tim? Ako nekako, mislim, kako ja to doživljavam, znači, ako radimo grudi zato što zaista nekako mislimo da ćemo biti zadovoljni time, da ćemo biti skladnije građeni, ako zaista imamo male grudi, i ako se to lepo uradi, pretpostavljam da se dobije jedna pozitivnija slika sebe, postanemo zadovoljniji, ali rekli smo malo pre, grudi su nekako ženski atribut i sve to. E sad, sva dalja povećanja i odlazak u te ekstreme, ipak zalazimo u neku patologiju, možda eventualno pričali smo malo pre o toj iskrivljenoj slici sebe, kada i dalje, ako se pogledamo u ogledalo, vidimo da su nam grudi male. A one su recimo preogromne. Ne, ja ne mislim da one misle da su im grudi male, nego da žele upravo da budu izuzetak i da budu posebne i da budu po tome poznate. Normalno, proteze naravno postoje razne i sad treba ih prilagoditi građi same žene koja ih bira. Naravno, one mogu biti manje, veće, izraženije, da li je to anatomski oblik, da li su one okrugle. Tako je, da li hoćete naglašeni dekolte ili ne, ali negde suzite na neki volumen. Mi izražavamo u mililitrima, na primjer, proteze. I negde najčešće prvi put kad se rade implantati u našoj zemlji, bude između 300 i 400 mililitara. Ako uzmemo, na primjer, pa eto i Rumuniju koja je relativno blizu, kod njih je pa sigurno 100 mililitara manje uobičajeno. Da li smo mi krupni toliko ili mi samo želimo veće grudi? Ako gledamo istok koji smo spominjali, to je 200, 215. One ne rade, kod njih dekolte uopšte nije predmet ženskog, kako bi rekla, poželjnosti. U Belgiji umeju čak da oslove ženu koja nosi visoke potpetice da je... Aha, prostakuša, kurva ili šta god. Da, tako je. Žene umeju tako da je prosto... Da je oslove onako između sebe u nekom da je onako pogledaju sa... Mi smo svi skloni tome da negde osuđujemo, čak i kad mislimo da to ne radimo, verovatno nešto što se nama ne dopada. Ali samo visoka potpetica, znači, to je meni... Dobro, vidi, da se mi razumemo, ti preko dana kad vidiš ženu koja je obučena kao za scenu, kako ti kažem, nije... Dobro, jeste, da. Pričali smo o tome što je primereno. I sa godinama i sa prilikom. Ne smeta mi, ali kako bi ti rekla, nema potrebe za tim u Francuskoj. Ako si bila u Parizu, a jesi, sve žene preko dana zna se kako se oblače, nose ravnu obuću, diskretno su našminkane, monohromatski su obučene, ne vrišti ništa sa njih. To je to, to je neka pristojna, kako bi rekla, pristojna komunikacija. Mislim, to je već sad stvar etiketi. E sad, šta sam htela ja da vas pitam? Prvo, da li znate koje su druge ove operacije koje su jako popularne? Operacija nosa, operacija kapaka, ili ti blefaroplastika. Da. Liposukcija, abdominoplastika, odnosno zatezanje trbušnog zida, facelifting, zatezanje i podizanje grudi. Aha, to je ovo kada hoćemo da ih smanjimo, pa dobro. Dermoabrazija, pa to nije, je li to operacija? Može se raditi hiruški isto, da se napravi, bukvalno se ukloni površni sloj kože. Zatezanje čela, kako to zategneš čela? To je vid anti-aginga, taj dermoabrazija. Može i hiruški, ranije pre nekog anti-aginga pravog. A šta nam radiš? Skalpelom nam ovako guliš kožu? Postoje, bukvalno šmirgleda, nazovemo tako, medicinske koje se koriste za odstranjivanje tog površinskog sloja. To je kod ubutih ožiljaka. Tako, ali to se sad sve manje koristi upravo upotrebom nekih lasera koji rade sličnu stvar mnogo preciznije, jer mi ipak hiruški niste tako precizni kao laser koji izmeri na kom dubini kože se radi. Zatezanje čela. Kako, šta sa zatezanjem čela? Postoji isto. A ono što stave ovde, pa ovako, to nešto. Ako pričamo o hirurgiji, to je upravo frontalni, to je zatezanje čela, lifting, možda se radi u sklopu zatezanja lica. Dobro. Možda se radi pojedinačno, podizanje obrva na neki način i uklanjanje viška kože na čelu. Možda se radi čak i endoskopski. Tako da postoje različite tehnike prilagođene naravno pacijentu koji to želi. Dobro, i operacija ušiju, pa to, kako bih rekla, to mi je potpuno... To mi je razumljivo i ja bih to prva čak i svom detetu napravila da primetim da to postoji. Da, i to kažu da treba to uraditi detetu do 7. godine pred školu, da ne razvije kompleks. Jer to posle, mislim, znate već kako deca u školi to... Tako, to je jedna, da kažemo, od retkih operacija iz estetske hirurgije koje se radi i preporučuje se da se radi upravo kod dece, može čak i od 5. zavisnosti od toga kako su formirane ušice. Ali zar se deci, zar ne rastu uši, ne razvija se glava? Dovoljno se razviju hrskavice da takva operacija može da se obavi već od 5. godine i mi čak tu operaciju radimo u lokalnoj anesteziji. Ako dete negde sarađuje i želi tako nešto, dete od 7 godina to može da radi i u lokalnoj anesteziji, verovali ili ne. Pa da, pa da. A onda imate odraslog muškarca koji se plaši da skine mladež. Dobro, odrasli muškarci su jako plašljivi, da se razumemo, sa njima mora oprezno i polako. Ne smete da ih plašite, morate polako sa njima, oni su osetljivi, to kako bih rekla. I sad, ovde recimo nema produžetak i povećanje penisa, zato što to šta, nije česta operacija ili... Pa nije tako često, da. Što kao svi su zadovoljni s mojom veličinom. Nisu, nego nijedan neće da prizna. Ne, tako je. Nijedan neće da prizna. Neće da prizna da je to radio? Ne, neće da... Ne dolaze tako često. Aha, da, dobro. A šta muškarci najčešće rade? Nos, pretpostavljam. Nos, da. Liposukciju, kapke. Jawline. Ali pričamo tako je botoks, jawline, rade sad i laserske razne procedure, rade svašta nešto, samo generalno su ipak umereniji nego žene, uglavnom, opet se ograđujem na to uglavnom, pa rade, na primjer, uklanjanje muških dojki. To je ginekomastija, to je nešto isto o čemu se ne priča možda tako često. Dobro, to se dešava kod muškarca koji ima nešto estrogen, ima poremećaj. Pa može da se desi i, na primjer, zbog zloupotrebe steroida. Eto, najčešće ljudi koji toliko vode računa o sebi pa vežbaju, pa ovako, onako je onda prilikom zloupotrebe upravo steroida, porastu im grudi i hormonski na kraju bude sve u redu, ali vi imate taj problem. Da, imaju dojku. I inače, to poveća rizik za karcinom muške dojke. Tako da se i savjetuje uklonjenje. Sama ginekomastija povećava negde rizik za dobijanje karcinoma dojke kod muškarca. Dobro. Nije toliko estetska, ali opet jeste, tako da... Dobro. Da li si ikada pomislila za sebe, sad ću da... Šta bi radila na sebi sad još? Ili bi radila nešto na sebi? Pa, sad, dobro pitanje. Znaš šta, sve što sam htjela, ja sam to uradila, mislim, nije toga bilo puno. Dobro. Ali postoji još nešto što bih eventualno uradila, ali se plašim. I to verovatno nikada neću uraditi. Čega se plašiš? Zato što se plašim, pa plašim se i komplikacija. Znaš što sam starija, sve se više plašim svega. Nije me bilo strah ničega. Samo nemoj dupe da stavljaš, molim te. Dupe ti je super. Nisi valjda htjela guzu da povećaš. To mi je lepo, ali se previše provladava tu strah od komplikacije. Šta ti je tu lepo kao na jastuku da sediš, majke ti sve vreme čoveče? Ima dobrih tih radova, ima dobrih tih radova. Ma gde si videla taj rad dobar, brate? Ja sam pokušala da nađem dobar rad. Koji izgledaju kao puš sa kućicom pozadi, mislim, to je... Pa većina je takvih i tu je najčešće komplikacije. Česte su komplikacije, mislim često. Da, i komplikacije, i to je baš... Češće mnogo nego implantati za grudi. Ne, gledala sam, misli, Niki Minaž ima neku sliku, ovako sedi i bog te mazo, to stvarno kao na jastuku ovako da sedi nekom i to se sve sad tu nešto, ne znam kako je ne boli. Postoperativno je nezgodno jer nema sedenja, morate da ležite na stomaku. Ako imaš još i ovolike grudi, kako da ležiš na stomaku? Da. Rupa u krevetu, šlauf za decu se postavi na stolicu pa se sedi tako. Šta su žene sve spremne da rade? To je definitivno razlika. Žene su mnogo više spremne da podnesu i bol, i strah, i žrtvu, i sve da izgledaju lepše, a muškarci su u smislu hoću ako to ne boli, ako je to sigurno, ako ću ja da dobijem wow rezultat, znači na neke zicere, da kažem stvari. Idemo na reklame, vraćamo se brzo. Jao! Se slažete da sve žene kada sedimo negde tako za ono žensko društvo, da vrlo često komentarišemo da li je neka nešto napravila na sebi ili komentarišemo neke javne ličnosti koje su nešto drastično menjale na sebi i onda nam je to često tema kako je rekla, jo vidi ovo na šta liči, ovo bih radila, ovo ne bi. Ja konkretno što se mene tiče, stvarno grudi verujem da su mnogim ženama problematične, ja i dalje mislim da su male grudi vrhunska stvar, govorim vam žena koja ima celog života velike grudi, zaista male grudi su toliko jednostavne za održavanje da ja to ne mogu da vam objasnim. Ali, recimo, taj abdomen i to ta liposukcija, kako je to simpatično i lepo, to mi se jako sviđa. Imam celog života taj donji stomačić i koliko god da smršam imam ga džaba, ne mogu da ga... A to je od trudnoće. Ne, i kad sam bila mlađa imala sam taj donji stomak. Koliko god kila da imam. I zovem ja svoj, ja inače sam radila blaferoplastiku kod doktora Kojića. Da, kapke. Ja sam gornje kapke radila prije 2 godine. Ja baš sam tela ti kažem kako su ti lepi kapci, kako baš imaš lepo to. E, pa da. I kažem ja doktoru Kojiću. Kojić. Isto je moj doktor. Jeste. Kaže mi, Siniša, ja bi možda došla malo samo to, taj donji stomak, ne mogu stalno da govoričim, kaže... da ti kažem nešto, smanji jelo, kašku probuši, neš mora dolaziti. Evo vidiš, oni recimo tih lekara koji nisu u fazonu, da, dođi, sad ćemo te opravimo za sve pare. Meni isto rekao za grudi, ništa ne dira i sve ti to super izgleda, super stoji, bez obzira što je pre 20 godina. Znači, imamo primere upravo od tih žena koje, mislim, ja sam bila u fazonu, pa dobro, možda taj moj donji stomak jeste ženstven. Pretpostavljam da to jeste negde odlika. Pa jeste. Ženska. Da, ali mi smo prokletštine koje hoće da imaju pločice. Znaš da to ne bih, recimo. Lepo mi je da vidim na drugim ženama, strašno mi je lepo da vidim na drugim ženama te pločice, ali nekako, prvo ne mogu sebe s tim da zamislim, a drugo nekako mislim da zaista taj malo to mekanoća ženska stvar. Ne mekanoća da sam tročkava kad me pipneš da sam kao sladoled koji se topi, ali jedna čvrstoća unutra muskulature, ali ipak žena treba da bude mekanija. Jeste, da, ali ja imam neku potrebu neobjašnjivu da to vidim na sebi i da me ubiješ sad i volim da vidim kad mi se ocrta mišići na nozi i tu. To volim i ja. Noga mi je potpuno u redu. U redu mi je i biceps i to. Svuda. Ali mi nekako, nije mi to, nemam pojma. Otac me stalno kritikuje. Čime tačno nisi zadovoljna? Ti izgledaš odlično? Pa ne, nije, ja izgleda imam neki... Dogovorit ćemo se. Kažu 2 tretmana, dobro, 2 do 10. Sve ćemo rešiti. Molim te. A šta ti tačno privlači na ženskim trbušnjacima? Ne znam, sviđa mi se to. Da li je to potreba za imanjem nekog izazova? Da sad kao, ja to mogu. Razumeš? Dobro. Da dokažem ja sebi da to mogu. Kažu da 99% stomaka koji ima pločice zapravo ishrana, možda vežbaš koliko hoćeš. Jeste, ishrana. To me jedino smeta. Ja tako volim kad pojedem nešto lepo. Baš me briga za stomačić. Zavisi od građe. Neko se goji u butinama, neko se goji u stomaku. Ja stomak nikad nisam imala, ali zato donji deo uvek. Imaš jače butine. A ja recimo se kao muškarac gojim. Odavde do ovde, kao jabučica. Je li to oblik jabuke, jel? Pa je. To je yin oblik. Mislim, da, to je to. I ja kad se nagojim, pa to dobijem ako podvoljak, pa mi glava bude ko dulek od grudi, znači ne može. Ali moram ti kažem nešto. Noge. Nogi ništa. Nogi su mi uvek, pazi, ja imam 48 godina, evo nemam čarape, ne nosim čarape nikad i nemam celulit, na primjer. Ali nisam žena koja ide na te masaže, to nešto, da me i zadovoljna sam. Eto, radila sam tu blaferoplastiku, ne zato što sam sad kao nešto htela da se podmladim, nego ja se sama šminkam i mene toliko nervira kad ne mogu da izvučem eyeliner da se vidi. A da se ne preklapa. Ali bukvalno sam zbog toga otišla i moram da priznam, pošto imam tu sklonost viška kože, da mi je počelo da mi zatvara malo vidno polje i onda sam to uradila na vreme i kontam da kraja života neću morati nikad. 10 godina je negde, 10-15 godina traje rezultat takve operacije. Pa dobro, znači ja imam sada 34, znaš koliko će me briga biti da radim to sad? I može da se ponovi, to je na primjer super stvar i što se radi u lokalnoj anesteziji, to je jedan, pa prva možda anti-age hiruška. Jeste, sve žene koje su to uradile izgledaju odmah mlađe. Tako je, zato što taj neki umor i težinu kapaka negde izgubimo, tako da je to u principu, neću kažem jednostavna operacija, jer nema jednostavnih operacija, ali ne toliko komplikovana sa sjajnim estetskima rezultatima. E, dobro, sad ćemo da se dotaknemo ovih poznatih ličnosti koje svi znamo globalno, koje su zaista preterale u svemu. Donatella Versace je možda jedna od onih žena koje prednjače u svakom smislu te reči. Postala je zbilja neprepoznatljiva. Ja više se ni ne sećam da li ona bila lepa ili ružna. Ja mislim da su sve žene lepe, odmah da se razumemo kakve god da su i da postoji sigurno u svakoj ženi nešto za što možeš da se zakačiš, što je prelepo. Ona to o sebi ne misli, ona smatra da je prirodan izgled potpuno pase i da apsolutno ne voli prirodan izgled. Šta reći, Svetlana, takvoj ženi? Pa ne znam u principu šta bih joj rekla. Da li se uopšte ne sećate kako ona izgledala? Ne, sad razmišljam dok pričaš, ne mogu da se setim. Ja se kroz maglu nešto sećam. Apsolutno, sad da li je do toga i posla kojim se bavi i kako je već preterala, koliko je preterala, pa se tu nalaze neka vrsta opravdanja sebe za to što je urađeno. Mislim, dobro, sad šta znači prirodni izgled je pase, mislim. Pa ne, ona smatra da prirodan izgled uopšte nije lepi izgled. Okej, pa zavisi čiji, mislim, ona verovatno nije bila zadovoljna. Šta bi na to rekla Marilyn Monroe? Neverovatno nije bila zadovoljna svojim prirodnim izgledom. Verovatno nije bila zadovoljna svojim izgledom, da, ali... A čekaj, sad je kao lepša, ne kapiram, mislim. Meni nije, moram da priznam, stvarno izgleda kao neki android, neka... Ni meni, ali pitanje je kako se ona vidi, ako je ona zadovoljnija sobom. Jedno je ostala bez obrva nekako i svašta se tu nešto... izdeformisala. Odjednom, da li je to zamka? Meni to pre izgleda deformisano nego da je nešto rađeno s ciljem nekog poboljšanja. A pritom ljudi koje ona oblači su, na primjer, J. Lo, na primjer, ova žena od Ryana Reynoldsa, zaborala sam kako se zove, tu su sve lepe, prirodno lepe žene. Peckaju se one, vidi se da se one nešto jako lepo. Pa one se počeli da koriste maslinovo ulje. Pa da, sapun. Ja, te žene koje pričaju o tome kako peru, umivaju se celo života samo bebi sapunom i vidi kako mi je super koža. Daj, majke. I maslinovo ulje, pošto J. Lo stalno priča kako u stvari koristi samo maslinovo ulje. U kom smislu? S polje ili iznutra ili šta? Time se maže, valjda šta god. Ja gledala, izbacila je svoju liniju kozmetike gde ima 300 milijardi krema. Svoje vremeno je bila priča ne radim ništa, samo koristim maslinovo ulje i onda se mi interno šalimo, ne, ja ništa ne radim, samo maslinovo ulje. Tako da maslinovo ulje. Pa čekaj. Htjela da kažem da sve te žene nekako koje su uticajne u svetu mode izgledaju nekako čudno. Imaju neku čudnu estetiku. Nijedna nije nešto da kažem, da kažeš onako lepa žena. Razumeš da je lepa, da je negovana, da je... Ili je, kao što je Donatella Versace, onako vrlo čudno operisana. Dobro. Sa nekim čudnim ciljem. Da. Ili kao recimo Ana Vintur koja je skroz prirodna, ali ima nekakvu čudnu frizuru, nekakav... Celokupna njena pojava je nekako čudna, drugačija. Ja mislim da one hoće da iskažu svoju garderobu i kroz izgled što je u redu. Ako ne pričamo o hirurgiji, jer bi bilo strašno da se toliko menjamo. Mislim da je kod Donatelle više bio problem, ajde da kažemo, što se vadila. Ishitrene odluke. Ne, što se vadila, onako nije što se kockala, nego što se vadila. Pa ne znam, mislim, ne znam ni šta je sve radila. Delo je da je radila dosta, da je radila i faceliftinge i to silno zatezanje. Tako je da možda je bilo neki komplikacija, pa je onda popravljeno nešto. Pa dobro, onda reci, Katrin Denev je svojevremeno radila facelifting. Prelepa Katrin Denev, simbol ženske lepote bila i ostala. Da, jeste. I dan danas je prelepa žena, povredili su joj facijalis kada su joj radili. I ona je to rekla, ona je prestala u jednom trenutku da glumi, to na duži vremenski period, jer nije imala facijalne ekspresije, toliko je kao da je imala šlog. Da, postoje, ti su i Miki Rurki, pa pogledaj njega. Ja, kad pričam, možda je bravo, kad dolazi... Groblje svih mojih snova, bukvalno. Kakav je to bio frajer, već. Kakav je to bio frajer. I pogledaj ga sada. Mislim, šta se desi sa muška? Šta je on na sebi uradio da ona... Je li ono greška? Je li ga neko, kako bi rekla... Da budem iskrena, ne znam. Ako imamo sliku da vidimo kako sada izgleda. Jezivo. Ne znam. Pa ne znam. Onda sam propustila. Noćno mora čovjek izgleda zbilja. Izgleda kao da je bolestan. Znaš, to izgleda kao da mu raste treći rog. Mislim, ne znam kako to da objasnim. Nije se zategao. Nije se zatego, nego izgleda kao da ima nešto još ovde u obrvama, kao da ima ovde neko novo lice, kao da ima masku preko svog lica. Da, možda je bilo nekih komplikacija na neke substance koje su... Usta, čovjek ima tolika usta, ima usta, bok te mazu kao, ja ne znam, mislim, ono, stvarno jezivo izgleda. Jer muškar, evo to je recimo primjer muškarca koji je bio prelep i kontam da bi bio brutalan frajer da je pustio sebe da ostari kako ostari. Ali se očigledno nije osjećao tako. Verovatno, ili... I uvijek je pitanje kako se takvi ljudi sada osjećaju. Tako je, ili se plašio toga, pošto mu je izgled bio važan tada, pa šta sad ako ga izgubim, to ono adut koji imam. Možda jednostavno nisu imali sreće, da. Možda. Estetska hirurgija, plastična hirurgija, hirurgija generalno ima svoje ograničenja, svoje rizike i svoje komplikacije. To nije, mi radimo sa ljudima, ljudskim telima, nikad tu nije 2 i 2, 4. Greške se dešavaju, organizam nekad reaguje, vi neke stvari ne možete ni da predvidite. Postoje opisane komplikacije, one mogu biti retke, ali postoje. Nekome kome se desi i njemu su 100%, da kažemo tako. Polaziti od toga da će sve da se komplikuje, naravno ni to nije dobra stvar, ali krenuti u operativu ne razmišljajući da nešto, da ne znate bar rizike i moguće komplikacije, potpuno suludo za mene. I kao lekar se uvek trudim da pacijentima objasnim šta se može da se desi. Da li pacijentu objasniš šta može da se desi? Tako je, uvek. Dobro. I ja kontam u 100% slučajeva da svi ostanu, pri tom mar roka i samo nema veze. Ostanu. Najčešće svi ostanu. Nekad se malo onako uplaše, odu kući, razmisle i ono budu kao, ok, neće mene. I nekad se uplaše, na primjer, na dan operacije. Često radim taj mami makeover, grudi i stomak. Nakon trudnoća, posle porođaja. I često se dešava da majke, upravo one budu majke neke male dece, i on kaže, ja sam se uplašila, šta ako mi se nešto desi, ja sam zdrava prava, ne dopada mi se kako izgledam, ali sam zdrava prava i trebam svoje deci, šta ako mi se nešto desi? Znači, strah je negde normalan i komplikacije koje se dešavaju su najčešće estetske prirode i mogu da se saniraju, ali je bitno... Dobro, dešavaju se i ozbiljne infekcije od kojih se dešava nekroza tkiva i tako dalje. Tako, ali sve to može i da se popravi. U smislu, najčešće naše komplikacije nisu životno ugrožavajuće. To je negde prva stvar, ali opet treba biti svestan i ograničenje i ne treba leteti u hirurgiju kao da idemo da kupimo sladoled ili ne znam... Da, ima ljudi kojima to je 1, 2, 3, ajmo. Šta ćeš danas? Ja se uplašim od pacijenta koji nema ni jedan strah, ni malo straha. I nema ni jedno pitanje. I nema ni malo mu nije, svejedno mu je da li ulazi u operacionu salu. Mi kad se nađemo, kao hirurg, kad se nađemo u ulozi pacijenta iz bilo kog razloga, estetskog, neestetskog, uvek imamo strah. negde normalno. Koliko god nam okruženje bilo i poznato i znaš sve što možda se desi, pa valjda možda i zbog toga, ali uvek postoji neka doza straha. To je normalno. Ja mislim da je to normalno. Kad pacijent nema strah, meni je to alarm. Nešto nije u redu. Dobro. Jeste, apsolutno jeste. Dakle, strah je normalan. Prvo, to je situacija koja nam je i nepoznata i koja može da bude problematična po nas, ugrožavajuća, toga da, ne znam, ulazimo u anesteziju. Mislim, gomila drugih komplikacija. Sad, to nemanje straha, ja mislim da je to više jedno nesvesno stanje. U smislu, nisam ni razmišljao, idem samo to da uradim, motiv mi je samo da, mislim, ne znam, pretpostavljam. Da se probudim lepši. Devojke, da li se potreba za estetskom hirurgijom i tolikim promenama na nama povećala sa pojavom socijalnih, odnosno društvenih mreža? Sigurno. Mislim da da. Apsolutno. Pa uđi samo na onaj Instagram, na onaj feed što ti izađe od ljudi koje pratiš i ne pratiš. Dobro. Svi su prelepi. Da, bre, sad ima dugmina, filter stisneš i to. Prosto je ono, da. Ali to i jeste problem. I prosto je problem ne biti prelep. Da. Problem je da mi ne budemo savršeni. Čak ne, u bilo kom smislu. Mi ćemo, da kažem, svi, niko neće da postoje na Instagram sliku deteta koje plače, sobe, kuće koja je u haosu, muža sa kojim se svađa. Mislim, to su u principu... Ja sam stavila sebe iz frizerskog salona sa 400 onih folije, ovako kao ludak, razumeš? To je neki moment koji može čak da bude interesantan, ono šminkamo se pre i posle, ali neke one najgore verzije sebe koje samo mi vidimo, ono, i u kući i ostalo, to se ne postoje, to nije popularno. Niko neće da lajkuje, ne znam... Ali to je mnogo češće nego ovo što vidimo, mi smo češće tako je, zato mi se trudimo negde na svim tim društvenim mrežama. Gde ste vidjeli domaću tortu na društvenoj mreži? A ono, to su sve avioni, kamioni, ko još slavi rođendan u kući? Tako je. Ko još ima normalne poklone, to su sve, mi svuda preterujemo. I onda, zašto se sad ljudi osjećaju loše i pribegavaju negde ovakvim stvarima? Ranije devojčica je mogla da ima u odeljenju, ne znam, 15-ak drugih devojčica i možda jedna ima tu sreću da je tata može priuštiti, ne znam, da kupi neku lutku ili da ima neki razlog, ne kažemo, ljubomore ili neko ima lepšu haljinu. Bolje patike. To je bila jedna devojčica u odeljenju i svi su htele da budu kao ta jedna. A danas ta ista devojčica ima Instagram i prati hiljade nekih drugih devojčica koji imaju sve na svetu i ona je očajna što ona nije jedna od njih. Jer ona to gleda kao svoj neuspeh. Znači tu dolazimo i do fizičkog izgleda. Tako je, znači, ali u smislu da li nešto nemam, da li sam negde nisam putovala, u tom nekom smislu. Svi gledaju tome kao nešto propuštaju ako ne stavljaju fantastične destinacije gde su putovali, luksuzne hotele, restorane, šta smo jeli, kako smo dobro obučeni, kako su nam deca dobro obučena. Sve to mora da bude utegnuto za javno prezentovanje. A gde smo mi? Pročitala sam nešto skoro zarađeno neko istraživanje da se broj dece udvostručio od 3 do 6 godina koji su nezadovoljni svojim izgledom. Dece od 3 do 6 godina. Da li su debeli, da li su mrškasti, da li su... Šta deca znaju? Mi se svi rađamo kao savršena bića i da ne postoji nečije tuđe ogledalo, mi ne bismo imali to saznanje o sebi, da li imamo ovakvo oko, da li imamo ovakvu. Koliko tvoja ćerka ima godina? Moja ćerka 20. Jel primećuješ na njoj da je sigurna ili nesigurna u sebi? Pa ja primećujem da ona ima svašta nešto tu sebi da zameri u fizičkom smislu. Liči na tebe, koliko sam ja videla, liči na tebe baš. Pa ne liči baš skroz na mene, ali ima, da, sličnosti neke, ali u principu liči na oca više. Ima ona tu nekih zamerki na svoje neke fizičke momente. Šta je kažem? Vidi, ja ne mogu ja sve što sam želela da promenim na sebi, ja sam promenila, toga nije bilo puno, ali ja recimo da sam imala veliki nos, da sam imala, ne znam, nešto što je meni smetalo, ja bi to sredila. Dobro. Ne bih prosto... Možda ja nisam neki kapacitet mentalni da živim s tim, da volim to, da mislim... Ne, mislim da je to da si tu ne, zašto to nema nikakve veze. Ja sam devica, nekako ja volim lepo, veliki sam esteta, volim da mi je sve lepo, volim... Znaš, i prosto ja ne mogu sad njoj da kažem, znaš, kao zašto bi ti sad to, da menjaš, moraš da... Mislim, ja, naravno, vaspitavala sam je od uvek da radi iznutra na sebi i da bude divan čovek i da prepoznaje to kod drugih ljudi, da to pre svega ceni kod drugih ljudi, da bude empatična, da radi u intelektualnom smislu što više može na sebi, što ona naravno i usvojila, i jedno je sad u Americi na koleđu, stvarno, ali prosto ne mogu da je sprečim i ne mogu da je ne razumem kada mi se poželi, recimo, da bi ona malo tu dodala usne. Pa dobro, ali to je benigno. Mislim, taj hijaluron, naročito ako stavljaš hijaluron, pa on možeš da ga otopiš ako ti se ne sviđa. Da bi eventualno sutra stavila i grudi. Dobro. Ne mogu da je kažem, nemoj. Mislim, pošto sam ja to prvo uradila. Okej, onda nisi licemerna, to je bitno. Ne, ali je vrlo bitno, i po meni, mislim, ja mislim da je vrlo važno svoje dete osvestiti da veće grudi je neće učiniti srećnijom, uspešnijom, da to dolazi ipak sve iznutra. Da, naravno, sve dolazi iznutra, tačno. Osim ako nije u pornoj industriji, mislim, kao većina. Pa ne, ogroman broj žena koje to rade posao koji zahteva tu vrstu estetike. Pre svega treba da radi zbog sebe, ne zbog nekog drugog. To je najbitnije. I taj lični moment zadovoljstva, ako smo mi zadovoljni sobom, sa svim našim manama, to je skroz u redu. Zašto mi da impresioniramo nekog drugog? Znači, samo da smo mi u nekoj harmoniji. Znate što je meni žena? Jedino gde sam me forsirala je da se bavi sportom i da obraća pažnju na to šta jede, da ne dozvoli sebi da bude debela, da se ugoji, jer je to prosto neprihvatljivo i zbog zdravlja i svega, tako da eto, to je jedino na čemu sam ja insistirala. Sve drugo harizma radomesti, prosto. Apsolutno se slažem, ali žene, dolazimo sada do toga da je pitanje sljedeće. Ako se bojimo starenja, starenje može da se uspori. Može da se uspori i fizičko propadanje organa tako što ćeš da vodiš računa šta jedeš, šta piješ. Mada i tome ima, mislim, po drugačijih primjera. Ali šta sam ja zapravo htela da vam kažem i da vas pitam da li se možda slažete sa mnom. Kada je estetika u pitanju, svaka od nas ima neko svoje viđenje sebe. Činjenica je da se nijedna od nas ne operiše zbog drugih muškaraca. Da, apsolutno. Niti se šminkamo zbog muškaraca, jer mene moj muž najviše voli kad sam nenašminkana. I da me ljubi, i da me grli, i da me pipa. To svaki muškarac kaže. Ali ja stvarno 99% ne, oni vole da vide ženu drugu, iz daleka. Ali kad je tvoja žena u pitanju da je poljubiš, a ovo se leti... Neće sjaj, neće šminku, neće po krevetu trepavice i ostalo. O tome pričamo. Generalno, muškarci nisu baš neki fanovi svega toga, jer to im ostaje na garderobi. Ako varaju svoju ženu, onda imaju dokaze da su, jel tako? Zbog čega se menjamo? Zbog čega to toliko radimo? Zbog sebe, zbog drugih žena ili zbog muškaraca? Ja nekako zbog sebe pre svega i nekako imam taj potrebu da imam uvek neki challenge, neki naš izazov, da budem najbolja verzija sebe. Dobro. Dokle god još mogu da se upgrade-ujem u tom smislu, u svakom smislu da se upgrade-ujem. Tako da, eto, dok budem mogla da idem na gore... Dobro, dokle misliš da ćeš moći da ideš na gore? Pa dok me priroda ne uspori. Jel da? Da, znam, mislim. Do kad realno možemo da se upgradeujemo? Do kad je realno da žena može da sačuva? I da se operiše i da čuva taj neki... Pa mi napredujemo stalno, sad nije isto. Negde su neka istraživanja i radili koje žene bolje stare u zavisnosti i kojoj etničkoj grupi pripada i ostalo. Negde zaštita od sunca bi bila prva. Žene, na primjer, iz Srednje Amerike najgore stare. Jedna stvar je zbog sunca. A žene iz Azije najsporije stare. Ja, njima ne možete da odradite grudi. Kad sam bila u Japanu, ne možeš da ima... Tamo je vulgarno imati grudi. Tamo se žene nikada ne mogu... Da li kod njih je estetska hirurgija, oni rade, ali rade, na primjer, druge stvari. Oni rade kapke, on njima jako svoje kapci. Oni pokušavaju da delom, pokušavaju da izgledaju više kao evropljani. Oni imaju ravnije lice, drugačiji oblik kapaka i oni idu ka te strane. Kod njih su, na primjer, ožiljci potpuno neprihvatljivi. I estetska hirurgija se negde gleda tako da samo ima što manje ožiljaka, čak i po cenu nekog kvaliteta rezultata. Ali one se paze od sunca, to sam videla svojim očima. U oktobru mesecu sve nose ovako rukavice, faktor 50, suncobrančiće svoje male i nijedna se ne izlaže suncu. Dobro imati svest o tome, mislim, tako u... Neverovatno, ne možeš da im odrediš godine. Ja sam pitala neke gospođe, ako nije, mada su one sve tako stidljive i to je retko koja ih hoće ti kaže koliko ima godina. Ti ne možeš da proceniš da li ima 35 ili ima 65. Nema šanse, jer su im toliko te kože zategnute preko onih kostiju, to je sve kao pergament stoji, njihov način šminkanja je drugačiji od našeg, sve treba da sija, samo malo rumenila, nema jakih senki, sve imaju veštačke trepavice, one nadograđene uglavnom i sve nose sočiva da povećaju rožnjaču, da im oko izgleda veće. Oni pate recimo od toga. Koliko sam čula, oni često rade i lomljenje potkolenica i produžavanje... To je sad stvarno, da kažemo, suluda je hirurgija kao i neko važnije... Ali rade to, je li tako? Ja s tim nemam iskustva. To više bi neka ortopedska operativa bila nego estetska. Da, ali u smislu estetske hirurgije to rade. U smislu da može i može da se dobije par santimetra, to sigurno, ali to je čemu? Mislim, baš onako čemu neko mučenje, jer vi konstantno pravite frakture kostiju da bi one zarastale, da bi vi dobili... To je baš pitanje čemu. Postoje neke operacije koje mogu da se izvedu, ali praktično mislim da nemaju neku primjenu kakva god da ste zvezda, kakva god da je to scena i želja za nekom mladalačkom pojavom. Stvarno čemu? Vađenje rebara, lomljenje kostiju da bi izgledale noge duže, za mene to suludo. Za mene je uvek jedan od primjera žena koje su inače postale popularne u svojim tada već poznim godinama, sa 45 je napravila najveći uspeh je Tina Turner. Da li se sećate nje kako je izgledala i kako je izgledala do skora? Ona je uvek izgledala isto. A zapravo nije. I ona se malo nešto peckala, ali noge, ona je uvek nosila mini suknje sa one haljenice. Noge, energija. Njene, dolazimo do toga. To je sve kako ti srce kuca. Tačno. Nije bila baš toliko u krivu gospođe koja je rekla da ipak i lepota i mladost dolaze iz toga kako zračiš. Nema tog botoksa koji može. Imam ja u pesmi Haljine, kažem, takve su joj bore najgore, te od ljubomore i od jeda i od grča i od gorčine, nekako žene koje stalno to gaje u sebi i muškarci ne stare lepo. Jeste, sigurno se to vidi negde. Mi možemo da utičemo fizički i upravo to je neki deo da mi imamo više samopouzdanja, da se mi osjećamo bolje, ali to ako neko ne pusti u sebi tu ljutnju, šta god, bes, pa razočarenje, pa... Šta god. Nazvali, mi nikad ne možemo da dođemo do toga da se neko osjeća dobro u svojoj koži. Upravo je to valjda naša poenta, da se osjećamo dobro. I bilo šta onda što uradimo, neke intervencija. Ako se mi osjećamo dobro. Jao, lepo si završila ti ovu emisiju, da ne završavam ja. Da stavila si tačku na i. Kajo, hvala ti, bila si prelepa. Molim te, nemoj da stavljaš ono jasno. Nemoj da me nerviraš, bit ćeš biljena. Neću, samo sam ti se poverila šta mi je prolazila kroz glavu. Šta mi je, razvejte misli. Molim te, Svetlana, Ana, hvala vam puno, bile ste sjajne danas. Šta da vam kažem, radite na sebi sve što želite, sve što će vas učiniti srećnima. Ne očekujte sreću koju će vam doneti neko drugi, pa sreća dolazi iz vas.